皆様にお知らせいたします。まもなくシンデレラ城を舞台にお届けする Once Upon a Time スペシャルウィンターエディションが始まります。命が吹き込まれた絵本となったシンデレラ城がさまざまなディズニーの物語を通して色鮮やかな旅路へと皆様をいざないます。本日はディズニー映画アナと雪の女王のシーンを織り込んだスペシャルバージョンをお送りします。美しい光と色に満ち溢れたナイトエンターテインメント Once Upon a Time スペシャルウィンターエディションはまもなく始まります。どうぞお楽しみに。公演中は周りが暗くなりますので足元にお気をつけください。また後ろの方のご迷惑とならないよう大きな帽子やカチューシャは外してお楽しみください。なおご鑑賞される場所によっては塵などが降りかかる場合がありますのでご注意ください。 Ladies and gentlemen, boys and girls, in just a few minutes, Tokyo Disneyland will proudly present Once Upon a Time Special Winter Edition, featuring the magical tale of Anna and her sister Elsa. Join us for this beautiful kaleidoscopic journey through a living Disney storybook, while breathtaking images explode in color, artistry, and light. Let yourself be immersed in pure Disney imagination and discover how stories can take us anywhere. Once Upon a Time Special Winter Edition will begin in just a few minutes. Please be aware that the viewing area will be dark during the performance. Thank you for your understanding. Close your eyes, dreaming true. Wishing isn't something only children do. Suddenly, there's a star that's glowing brighter anywhere you are. And once upon a time, you made your own song. No matter how it's read or any way it's said, you'll never sing it wrong. And once upon a time, a dream you had came true. No matter where you land, you'll always understand. Once upon a time is up to you. チップ、もう寝る時間よ。食器棚にお行き。もうちょっとだけ。ママお願い。そうだ、何かお話を聞かせて。まあチップ、いいわよ。ママもあなたにお話を聞かせるのが大好き。お話の始まりは昔々あるところに。そうやって始まるわね。お話は私たちをどんなところへでも連れて行ってくれるのよ。ワクワクするような冒険、素敵なロマンス、
ひょっとすると勇敢な戦いも見られるかもしれないわね。さあそれじゃあなたも大好きなお話を始めましょう。ボキシが災いのもと。さよならナイナ、心配ないわ。もう誰だ、ユウ。あんた頭で立てるかみや。大変大変、直しそうだ。大変大変大変。ますます不思議だわ。太陽の雫から作られた魔法の金色の花よ。その力でラプンツェルは本当の自分が誰なのか気がついたのよ。All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now she's here, shining in the starlight. Now she's here, suddenly I know. If she's here, it's crystal clear. I'm where I'm meant to go. At last I see the light, and it's like the fog is lifted. And at last I see the light, And it's like the sky is new, and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything is different now that I see you. Now that I see you. Once upon a time, a dream you had came true. ねえチップ、信じていればどんな願いも必ず叶うものなの。シンデレラもそうだった。意地悪なお母さんがお城の舞踏会に連れて行ってくれなかった時、突然現れた妖精に助けられたの。ほんのちょっと魔法を使ってね。魔法？そう魔法よ。信じられない。もう何も。
信じられるものは何もないわ。何もだって？そんなの本気じゃないはずよ。夢を信じない人のところへ私は来ないわ。でも来たでしょ。いやだ、私ったら魔法の杖をどうしたのかしら。魔法の杖？じゃああなたは？そうよ、あなたを守る妖精。魔法の言葉は、そう、ビビディバビディ。My heart has wings, and I can fly. I'll touch every star in the sky. So this is the miracle that I've been dreaming of. So this is love. So this is love. So this isママ、あれは誰？ピーターパン、空を飛ぶ少年よ。ネバーランドに連れて行ってくれるの。あれだよウィンディ、右に光ってる星に向かってまっすぐに飛ぶんだ。みんなおいで、行くぞ冒険なんでしょう。大切なのは信じること。それから妖精の粉。ママ、次は何？昔々美しい姉妹がいました。姉のエルサは自分では抑えられない不思議な力に不安を感じていたの。そして妹のアナは真実の愛を密かに夢見ていたのよ。The window is open, so's that door. I didn't know they did that anymore. Who knew we owned 8,000 salad plates? For years I've roamed these empty halls. Why have a ballroom with no balls? Finally they're opening up the gates. There'll be actual real-life people. It'll be totally strange. But wow, am I so ready for this change? 'Cause for the first time in forever, there'll be music, there'll be light. For the first time in forever, I'll be dancing through the night. Don't know if I'm elated or gassy, but I'm somewhere in that zone. 'Cause for the first time in forever, for the first time in forever, nothing's in my way.
Snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. When I rise like the break of dawn. Let it go, let it go. That perfect girl is gone. Here I stand in my light day. Let the storm rage on. The cold never bothered me anyway.さあ、それじゃあ最後にあなたもよく知っているお話をしましょうか。美女と野獣だね。昔々、遠い国の輝くお城に若い王子様が住んでいました。ある夜、お城に年取った物乞いの女が来て、一夜の宿を恵んでほしいと言い、一本のバラを差し出しました。でも王子様はそのみすぼらしい姿をバカにして老女を追い返そうとしたのです。老女は見かけに騙されて人の心の美しさを見逃してはいけないと言いましたが、王子様は聞き入れませんでした。魔女は罰として王子様を恐ろしい野獣の姿に変え、お城に強力な魔法をかけました。年月が流れ、王子様はすっかり希望を失いました。一体誰がこんな野獣を愛してくれるのでしょう。優しさが開いてく愛の扉。野獣は子供たちをさらっていくぞ。夜になるとやってくる。まさか奴の首を切り落とすまでは安心できない。皆で野獣を殺すんだ。かかってこい、戦え。もうおしまいだ、野獣め。君は戻ってきた。もちろん戻ってきたわ。お願い
死なないで、私置いていかないで。愛してるわ。物語はどこへでも連れて行ってくれる。チップ、締めくくりの言葉を忘れないで。もちろんさ。じゃあ一緒に。そしていつまでも幸せに暮らしました。 So set the stage, turn the page, make a wish and off you go. It's read or any way it's said. Once upon a time is up to you. Once upon a time is up toチップ、いい夢を。おやすみなさい。Once Upon a Time スペシャルウィンターエディション、お楽しみいただけましたか？東京ディズニーランドでの素敵なひとときになりましたことを願っております。移動の際はキャストの誘導に従い、明るくなりましてから押し合わずにゆっくりとお進みください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。 Ladies and gentlemen, thank you for joining us for Once Upon a Time, Special Winter Edition. Please follow the directions of the cast members and exit the area in a calm and orderly manner. Thank you for your understanding and cooperation. We wish you a pleasant evening, and remember, Disney stories can take us anywhere.